Nekkini ɛuhdeɣ tikli d uzerxeq, tikli yid-s tɛerreq, ma teddiḍ yid-s ar k-iɛmel. Ḥkiɣ i yitbir n lxeq, ijerrben leɛceq, d lmeḥna tugi ad tfaṣel. Ẓẓiɣ tibḥirt n leḥbeq, tellugi tɛelleq, tger qliluc d ifelfel. Yeggas-itt nǧa nsewweq, ikcem-itt ṣṣareq. Lɛeslama a lḥaǧ. Yeɛni yettban ara keččini, xaṭer tura ma ad d-tawiḍ asefru, tfehmeḍ? Ma ad d-tawiḍ asefru. Nti mačči d aglak, ur t-id-teqqareḍ ara akken ad t-id-tiniḍ. Déjà aql-ik-id la façon-agi i t-id-teqqareḍ, mačči kif kif. Tsemma yeffeɣ-d s daxel, tfehmeḍ? Ma ad t-id-tiniḍ s daxel. Voilà. Yeɛni, am akken ad t-id-tiniḍ s daxel, ad t-id-tiniḍ s ufella. Ah, keččini tjerrbeḍ s daxel-agi d s ufella-agi. Mačči kif kif. Ilsant melmi. Ṣṣeḥ. D aglac. Bien sûr. Tura ɣas ad d-ɣer dagi. Tura, atan, deg mi neqqim akka dagi, isefra i d-tewwiḍ tura ɣef Si Muḥ Umḥend, tsemma ur d-tḥerkeḍ ara akk meḥsub. Teqqareḍ-ten-id kan akken. Bṣeḥ wid i d-tewwiḍ kečč d aglak, iba tewwiḍ-ten-id, tfehmeḍ? S ucraq n wallen, s uldun uqemmuc, uḥerrek, tfehmeḍ? Axaṭer d aglak. Mačči kif kif. Mačči kif kif. Xaṭi, mačči kif kif. D ṣṣeḥ. Nniɣ-as nekk d wul-iw d imerẓi, yebɣa ibaṣi, tin yeẓra yella timas. Yeggas i s-fkiɣ lebɣi, yehder ččin ur nɣi, tfeḍḥ-iyi qeddam nnas. Nniɣ-as wi ɛecqen meskin meɛdur, yekcem deg lbuḥur, mi d-yenṭeq ɛerqen-as lehdur, d iẓri-s am legrur, yettɣilu deg lxeḍra tsellek. Teffeɣ-d teqcict ad tcali, apurṭabl deg iciwi. Tleḥḥu ur tban sani, lexbar-is ata ar ɣur-i. Ɛeqleɣ-tt tṣubb-d deg udrar, nnefs-is tura i umrar. Ifukk leḥbes n temnaṛt, d taqcict neɣ d tamɣart, attan deg lebḥer tuddi taṣemmart. Ma tecfiḍ imi netturar akken lkarṭa dagi? Ah, d lawan uzemmur. Cfiɣ wala akka, cfiɣ wwḍeɣ-d akka. Wwḍeɣ-d amezwaru, qqimeɣ akkagi, keččini teṭṭfeḍ tixeddit-nni, nekk ṭṭfeɣ yiwet txeddit akkagi. Imir-nni yella dagi Ɛebdelqader. Tecfiḍ Ɛebdelqader, Ɛebdelqader Ubyir. Ɛebdelqader Ubyir. Nettruḥu-d Ɛebdelqader. Si Lbacir-agi, neɣ akkit. Nniɣ-as a Sidi Balwa. Tecfiḍ ara? A Sidi Balwa, efk-iyi-d rebɛa les endroits. Nniɣ-ak-d a Sidi, mbeɛd, rebɛa les endroits. Amek, acu i tebɣiḍ ṛṛwa-nni? Nniɣ-d xaṭi, tura ad yesɛu ufur. Tura ad d-ini servi, nekk ad s-iniɣ servi. Ur sen-tenniḍ ara akkagi fnat-agi belli comme quoi kkset-iyi, tɛacem deg yiwet texxamt akkagi? Nniɣ-as, usan-d ar dagi, markin, a sidi, nnan-d mačči d ayen ara nṣewwer akk deg uxxam-agi n ayen ka. Ruḥ ay anebdu, wulli-d a tafsut. Ur ḥerken ara. Ttilin igad yellan dagi. Ttruḥun. Mbeɛd imken ruḥen, mbeɛd ur ttsetḥin ara zeɛma. Lmektub am t-id-yewwi Rebbi deg igennaw ar terra. Cbi. Aɣran d lǧunun wigi. Ḥader ad tḥeqreḍ wigi. Tigad n unat, tigad n unat deg ihwa, ssnen-asen. Qlil kan win issnen tin n lɛali, tigad lɛali. Yaw. Qqareɣ-ak-d acu i k-d-nniɣ akka. Leḥsed ferqen-t s lkilwat, mkul ṣṣbeḥ. Nniɣ-as ay aqcic, a gma ay aqcic, berka-k ibeddi ɣef yiri lḥara. D-yeffeɣ yizem yečč-ik, tinḍes-iyi tga ṣɣira. Xdem lxir i tmeṭṭut-ik, taḥbibt ur k-tettdumu ara. I logement-nni amek? Fkan-ak logement neɣ ur t-fkan? Yawa, tinna, nniɣ-as ketbeɣ-as tabrat, nniɣ-as ketbeɣ tabrat s lkaɣeḍ, d afus-iw i tt-yewwin, ttɛudiɣ ad taweḍ. Nhedder nḥekku, ay tt-id-ifken s ubalku. Yejba-d yiṭij unebdu, indeh ṭikuk deg magu. Ziɣ nekk mazal-iyi d ɛgugu, ttamneɣ at lbiru. Taḥkayt-agi ad s-neqqim, ad tt-ncudd s usaru.